Emyañave, péa tio, emyañave hyepy gotyo ha jaipe'apa pe tata, tio Fiel. Mba'épa rejapóta? Ha instante haku porãva hyepy. Hechápa jeýta makana che. No, che ombojánte che tio, rohayhúvo che, che tio Fiel roaprecia nde hína. Ha ñande, nde si, ñande si parã jajapóta ko'ág̃a. Mba'e, no, no, tio Fiel. No, no, mba'e piko che romoingéta tatakuápe, ha'énte ko che. Che nde infeliz. Che seguido, mal espíritu, ha mal espíritu. Eh, eh. Ha upéi redispara chugui. No, upéi redispara chugui. Ha pese pe cementerio. Cementerio, oĩ ti arroyo ha upéi upéi Upépe ejesalva. Upépe ejesalva. Eh. La espíritu ndohasái la arroyo. Ndohasái, mal espíritu arroyo ndohasái. En serio, tío. Eh. No sabía de eso. Eh. Ndohasái upéva. Ndohasái. Nde jahogái la ýpe ahí. Eh? Nde jahogái la arroyo ahí. Nde jahogái. Eh. Eh. Ha la nde canoa orresponde. Orresponde che. Orresponde. Eh. Ha cuál es más la de jagua? Retén. Retén oĩ de Valle ahí. Valle, Valle nendive. Eh. Ay, hijo. Ymagueretéma Valle. 68. Ah, mba'e vida nde mba'e nde alma raka'e upérõ. Che, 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 areko che kyse. Mboka kapi'i. Mboka kapi'i. Upe. Ha ñasẽle'i piko upéva ne rembireko. Ha ñasẽle'i. Ha'e la ne rembireko. Primer ne rembireko. Primer. Primer. Ha naimembýi nde he'i. Naimembýi. A la puta. Ndovaleiete voi. Ndovaleiete voi. Peko ndaha'éi nde la ndevaléi aty. No, che, che avale. Avaleterei voi. Ya ñasẽle'i la ndovaléi a la neimembýi. Upéva ndovaléi. Ha upéi piko mba'e. Mba'e séka la ñora reko. Chimapito pendejo. Ha'e cuando Yo Fidel jahamína la nakã ojekaho. No, a veces. Ha pépe ko la Mario ojapomo'ã ndehegui la alcancía. No, hombre, ndaipotái. La jefe ko'ág̃a, militar kuéra jefe ko'ág̃a. Ndépi la jefe kuéra ko'ág̃a. Ha'e. Peliña pegua. Ha'e. Nde la nde angelete Peliña pegua. Eh, che. Che famoso. Mba'épa Abraham la he'uséva chupe? Mba'e ndovale. Abraham. Abraham, mba'e Abraham mbojarúnte. Nda'éiko ha'e. Nda'éiko ha'e. Abraham itavyrõ. Itavyrõ. Pe Mario, el mismo ite de Mario. El mismo. Mire, iñermano mba'e. Gua'a tuja. Gua'a tuja. Ha ichikakuéra ndaha'emo'ãi la loro. Gua'a. Gua'a ko'ág̃a oje'e. Gua'a ko'ág̃a. Opyta Gua'a la héra. Nde g̃uarã presidente Marito. Ha diputado Freddy eso. Diputado Freddy. Aháta San Pedro ko'ag̃aite eso. Aháta San Pedro ko'ag̃aite. Hola, hola, ¿qué tal mis amigos? Quien les habla, Suni, la paraguayita. A través de este video saludase tío Fidel P. Tío Fidel, te mando un fuerte abrazo acá desde Capiatá, Paraguay, de parte de Suni, la paraguayita. ¿Cómo dice? Florcita misteriosa renacéva pu'ári, Remasãi hag̃ua che ári nerakuã vevýi asy. Pero che.